Abertawe ar meddiant. Matt Dodd yn cario'n gryf. Matthew Aubrey, profiad ranbarthol ganddo fe wrth gwrs. A Phillips, hyfryd. Callum Bowden trwodd nôl i Aubrey. Cais cyntaf o'r Ornest ar ôl rhyw 8 munud i'r ymwelwyr Abertawe. Abertawe ar bel i gyd yn gynnar yn yr Ornest, a mae Ben Roberts yn cario. Aubrey, blaenwyr yn gweithio'n galed, rown y cornel. Pwyll biau nawr, Callum Bowden unwaith eto. Ymddiffyn Aberafon, y dywyniad yn llwyddo cadw Abertawe mas. Newid cyfeiriad o bosib yn dod. Aubrey, mas yn llydan, maen nhw'n mynd nawr. Reit mas i'r asgell. Liam Lloyd, ail gais Abertawe. Nhw'n reoli'r Ornest yma yn gynnar. Rhyw 5 munud cyn yr egwyl. Aberafon dal i edrych am ei sgôr cyntaf. Davies ar tafliad i Smallman. Smallman sy'n arwain hon gyda Davies ar bel o dan i gysele. Olwyr yn ymuno. Edrych am rhywbeth yn hwyr yn yr hanner cynta yma. Davies yn tirio. Dyna'r cais maen nhw wedi bod yn edrych am 34 o funudau. Cymal olaf o chwarae bydd hwn nawr. Sgrym bwerus gan y dywyniad. Ashton Evans yn reoli'r bel yn gelfydd yn codi ac yn tirio ar law chwith yna. A'r trosiad i ddod, gallen ni fod yn gyfartal ar yr egwyl. Di sgôr mor belled yn yr ail hanner yma. Abertawe ar meddiant. Yn 2 Aberafan. Jamie Cox yn cario. Aubrey wedi bod yn fywiog. Dwylo da gan Lloyd. A Houston yn rhyddhau. Iwan Glyn, trydydd cais i Abertawe. Nhw nôl ar y blaen. Ma'n troi mewn i dipyn o Ornest. Mae'r sgrym wedi bod yn arf, ond yn troi mae hwnna'n neud. Ashton Evans unwaith eto'n reoli ond y bel yn saethu mas. Frankie Jones yn gwasgu mewn yn y cornel. Y trosiad i ddod, a ni'n gyfartal. 2 bwynt o fantes bellach sydd gan Aberafon. Lein, cadw'n syml. Shenton o ddlan a lawr. Yn gwt y lein yna. A'r eilydd o fachwr, Rodri King. Ond dwi'n meddwl, mae Matthew Aubrey y moyn y bel yma. Mae gweithio'n galed i gael i. Smallman a'i ddwylo i gyd drosti. Odyn nhw'n llwyddo cael y bel mas. Nadyn yr ateb, ond maen nhw yn cael i'r llawr. Aubrey. Mas i Glyn, dadlwytho nôl tu fewn i Callum Bowden. Cais pwynt bonus i Abertawe. Gwasgu mewn yn y cornel, nath y captyn. Triffwyd o fantes sydd gan yr ymwelwyr Abertawe. Aberafon nawr yn edrych am rhywbeth. Taflu'r bel hil, mae Cullen yn neud, ond mae hwn ar adlamu lan i gôl Harry Houston. Y cyflymdra ganddo fe i fynd yr holl ffordd. Neb yn gallu dal y cefnwr. A gyda 10 munud yn weddill, gallai hwnna fod yn gais allweddol i Abertawe. Sgôr terfynol ar faes y Talbot Athletic. Aberavon 21, Abertawe 31.